dakika bir gol bir Nur Hanım. Başladı sizi kötülemeye. Nasıl bir şey bu ya? Olacak iş değil. Bal gibi bir insansınız. Belli pamuk gibisiniz. Pamuk gibiyim. Yok çok konuşuyormuşsunuz da, yok sinirliymişsiniz de. Ben inanmadım be. İşte gelin değil mi? Ya. Zuhal Hanım. Nereye Tuğba? Koş mikser koş. Yetişmemiz lazım. Kim bilir neler çektiniz 13 yıldır. Ah bir de size sorayım. Artık O antidepresanlar niye alınıyor Neden acaba? alındı? Neden acaba? Ha. Biri de şu kadına sorsun. işte artık açmayalım. Açmayalım. O kadar derine girmeyelim. Bugün aldınız Yoksa mı hapınızı? İçtiniz mi bugün? İşte Tuğba, kayınvaliden arkandan neler söylüyormuş neler. Neler diyormuş? Sağın solun belli olmazmış. Çok sinirliymişsin. Sinirliyim biraz. Kayınvalidenin üstüne çok gidiyormuşsun. Giderim, kaynana dediğin azıcık böyle susacak, oturacak, çok konuşmayacak, çok karışmayacak. Peki senin kayınvaliden nasıl? O kadar yüksek sesle konuşuyor ki gece zaten uyuyamadım. Neden uyuyamadın diyorsun bana? Neden? Horla yastığı kafama kapattım bir yandan. O kadar çok horladı ki yani yan odalardan şikayete gelecekler zannettim. İyi ki aynı evde yaşamıyorsunuz. Evet, kalamam ki zaten. Kaynanayla yaşanır mı Allah aşkına ya? Ne kadar dobrasın gelin hanım. Biraz öyleyim, evet. Hayatın boyunca hep böyle miydin? Evet, eşim de zaten bu huyuma aşık olmuş. Bu huyuna mı aşık olmuş? Karım der yani bazen kırıcı olsa da en azından çok dobra ve açık sözlü. midemden ameliyatlıyım. Zuhal Hanım. Öyle mi, geçmiş olsun? 25 sene oldu ameliyat olalı. Ünser mi var, bir şey mi? Çift Yara mı taraflı vardı? ünser varmış. geçmiş 100 olsun. kişide bir kişi de olurmuş. O da bana denk geldi. Ay geçmiş olsun. O çok kötü, sinir direkt mideye vurur zaten, Ay, bilenler bilir. Midem hop havaya kalkıyor. Ve hop kayınvalideleri de havaya kaldırıyoruz. Yani Ve tekrar oturtuyoruz. rahatsız Sandalyeye. etmemek amacıyla dışarı çıkıp hava almak zorunda kalıyorum. İnşallah o olay olmaz. Ha öyle bir durum var. Evet. Anladım. Neden? İşte Neden? birikimler, Ya. oğlanların, Ne çektiniz kızın be? problemleri. Vah. Kızdan da biraz çektim. Öyle mi? Damadımdan biraz çektim. Ve böyle bir kadına nasıl yapıyorlar İşte ya? eşlerimden Ağzı var, dili yok. çektim. Ah kıyamam. Herkesten çektim. Vah hayat yormuş. Kayınvalidenle anlaşabiliyor musunuz? Ya sıkıntı, ben konuşmayı çok seviyorum. Kaynanan benden çok seviyor. İşte o bana sus biraz ben konuşayım diyor. Ben ona sus biraz ben konuşayım diyorum. Kaç yıllık evlisin? 14 yıllık evliyim. Bu hafta gelinlerimiz enginarlı pilav yapacak. Enginarlı pilavı çok güzel yaparım. Çok da yaparım, yeriz. Yemeğin hakkını verecek misin? Kesinlikle. Aslen nerelisin Tuğba? Doğma büyüme İzmirliyim. Aslen göçmeniz, Yugoslav göçmeniyiz. O yüzden mi boşnak mantısı yapıyorsun? Aynen öyle. Başka ne alacaksın? Şöyle en güzelinden bir baldo pirinç, en irisi en güzeli. Baldo. Bunun pirinçleri güzel oluyor. Ay bunlar çok büyük ya. Şu halde bile yani gençleri taş çıkartırım. Hadi kız bak, şıkır da giyinmiş. Öyleyim. Tam kafa dengisiniz. Bilmiyorlar. Tuğba'da da vardır sinir. Baksana laflara. Var değil mi? Var. O sinirlendim hakkını Bak, hakkını arar, savunur. savunur sonuna masada biz var ya. kadar kayınvalidelere de yani az puan verdiği an tamam. Eyvah. Bugün Yani. masa sofra... Ama gelinimin hakkını Kaynayacak. yedirtmeyeceğim. Ben sizden çok Ben umutluyum. şöyle masası olsun, sunumu olsun süper. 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 Süper bir başlangıç yapıyoruz. Hadi mutfağa İnşallah. gidelim, Tuğba'yı karşılayalım. Gidelim. Hadi Gidelim. gidelim. Buyurun efendim. Son dakikalara girilirken Tuğba alışveriş listesini tamamlamaya çalışıyor. Evet. Hemen mısır alıyorum. Mısırı nerede kullanacaksın? Mısır salatada kullanacağım sadece. Salatan neydi? Salata bizim orada mısırsız, lor peynirsiz ve cevizsiz olmaz. Lor peynirin var mı? Aldım. Evden de getirdim. Taze mi? Hem de çok taze kaymaklı lor. Son 3 dakika. Tamamdır, bitti. Gidebiliriz. Et alacak mısın? Ben bütün etlerimi özel kendi kasabımdan getirdim evden. Her şeyim özel. Hadi o zaman kasaya. Ekmeğimizi de aldık. Almadığımız bir şey kaldı mı? Kaldı mı? Bence kalmadı. Alışverişi tamamlayan gelinimiz hemen ödemesini yapıyor. Ne kadar? Oo, çokmuş. Hadi bir an önce mutfağa. Zuhal Hanım sizlere İzmir'den ufak da olsa Ay, bir hediyemiz. ne zahmet. Zahmet Çok mi olur? Aa kalem, çok teşekkür ederim. Üstünüzde isminiz yazılı. Aa, şaka. Evet. Ne uğraşmışsınız. Gelmeniz yeter. Oğlum. Oğlunuzun adı ne? Savaş. Tuğba'nın eşi. Ben eşi. diyorum. Ona Şu yaptı. güzellik.
Çok teşekkür ediyorum Savaş Beyciğim. Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten de uğraşmışsınız. Dolma kalem mi? Tükenmez. Dolma mı kaldı artık? Dolma mı kaldı? Hokka mı Eskiden kaldı? evet. Ne Hiçbir kaldı? şey. Divit mi kaldı? Ne kaldı? Ah o eski günler. O eski günler. Aman efendim patikler, yazmalar. Vallahi. Zeytinyağı mı o? Evet. Ege'den. Ege'den, Ay, bayılırım. Akhisar'ın. Çok teşekkür ederim. Bunlardan hep birer tane değil mi? Bunlardan Tabii çifti tabii yok bunların. yok. Çok sevindim. Çayı Şimdi da- daha çok sevindim. Bu ne? Çay. Çay Rize'den. Rize kim Rizeli? O da oğlumun arkadaşı var. Rize'de. o zaman ona da geldim. teşekkürler. Ben Hoş geldim. Hoş Hoş geldin. geldin. Tuğba giriş yaptı. Merhabalar. İlk Çok dedikodu mu yarışmacımız yapmadı değil. inşallah? Evet, hayır. Çay kalem konuşuyoruz. Tamam. Tabii. Hadi sen Tamam. al git. Anneciğim sen bunları hemen yerleştir. Alır mısın anneciğim? Ellerimi yıkayıp üstümü Tamam, değiştirip Hadi o zaman geliyorum. kolay gelsin. Tamam. Haydi bakalım. Zuhal Hanım. Ve en çok görmek istediğim bütün hafta sonunu iple bana çektiren, aynı zamanda kahır da çektiren. Evet, oh mikser, o mikser. Bravo, ağzından aldınız lafı, işte kendisi de vücut buldu. Hoş geldin yetersiz bakiye. Nasılsınız Zuhal Hanım? Valla gördüğün gibiyim. Gene hediyelerle etrafım donatıldı. Ta İzmir'den sağ olsunlar. Zeytinyağı, Rize'den çay. Üzerinde ismim yazan bir kalem. Yazmalarım, patiğimle çok mutluyum. Zuhal Hanım yaz geldi artık. Bana da patik getireceklerdi, olmaz dedim. Kalem deseniz bende bol var. Evet. Çay ve yağ bana da geldi zaten. Çok teşekkür ederim anneciğim. Ama daha demin sordum Nurhan Hanım, bunlardan birer tane var mı? Yok işte dediniz. Yok dedim ama işte mikser. Bana aman miksercim bunları Zuhal Hanım'a gösterme, ayıp olur dedi. Ama dayanamadım Zuhal Hanım. Hayır, bir de aynısı. Yani hani ona birer küçük olsa farklı bir şey getirin ya da ona ne bileyim ona reçel getirin, pekmez getirin. Niye benimkinin aynını almak zorundasın sen? Benle kendini aynı kefeye mi koyuyorsun ya? Anneciğim bu yağ Manisa Akhisar'dan mı geldi? Evet. Oraların yağına benziyor. Bakayım. Gerçekten Akhisar yağı. Yağ eksperti. Bir bakışta yağın nereden geldi? Ayvalık mı? Efendim Manisa Evet. mı? Değil mi? Bilir. Bilmez Bu mi? mikser. Bu mikser bugün çok başınızı ağrıtacak. Bu mikser nereli Zuhal Hanım? Bir sorun bakayım nereliymiş? Bugün nereli acaba? Mikser Bey nerelisiniz? Affedersiniz. Where are you from, affedersin? Anneciğim aslında benim kökenim İzmir. Tabii. Aa. Bunu bütün Türkiye bilir. Ama asıl kökenime inersek Arnavut göçmeniyim. İşin köküne gideceğiz ama. Şaşkınlıklar içerisindeyim. Şok. Tabii. Bak. Vallahi akraba Şok. çıkacaksınız 5 dakika. Neden bu kadar şaşırdın anneciğim? Tabii ben de Arnavut göçmeniyim. Siz bayağı tişört Ondan. katlar gibi, bakar mısın? Alışveriş poşetlerini ne güzel dürdünüz, katladınız. Hiç böyle yapanını görmemiştim. Alışkanlık. Vallahi Zuhal ama. Hanım. Evet. Ondan tabii 24 ona sene, titizlen, buna şey yap. 24 senelik evliliğin Ya birikimleri, aileden görmeler, der. Görümcelerden ayrı ikinci çekil. evlilik. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.